Video just dey full everywhere now concerning this yeye girl, Sarah John Boom pikin Osaze Negbema Oho. Sarah, you no serious. Your head, I know say your head, na your brain dey leak. As for that, na your family you curse. You no fit throw mouth go give the kingdom wey no be your own. Na I no blame you. Na people wey dey share your videos, people wey dey watch you, na I blame. You understand? I no go fit blame you because tuzua omo zan no yi bien na zin. Pikin wey go fit come out come dey insult her parents for outside. Na if you come go throw mouth go give somebody, people come dey worry about you. Omo agbon wehin, you even ready to even go the country again? No, people suppose know that one. But your own na one side because nobody dey count you put again. That your family sef, I no know whether somebody swear for that your family. Na only that your brother, wetin be him name? I know I don forget him name. Only him one. Na e be like say e still correct for the rest of una. The rest of una, wa him be mess. Na brother, no digwe, Enogie. My brother, I will still call you my brother. You see that video wey you come dey play, say na so Sarah talk, na so Sarah no talk. Who send you make you come play the video again? Because if you play, you know say people go see am well well. Why you go allow people dey see such rubbish? No be Sarah come throw mouth now, na you come throw the mouth. Because I remember that time when I dey grow dey come. E get wetin happen between me and another person, another neighbor pikin. Wetin happen? Dey tell una children na, you dey hear, go and pay her, go and pay you. As I reach house, I come go come, mama come see you. Na my immediate senior sister. And so she slap me for mouth. No be that person insult your mama again. Na you come insult your mama now. See her now. Na so dem dey talk am. You cover your mouth. Eh? I come dey look. I come say no be me. Because na that person na talk. My sister come say no. If you want talk that kind thing, you say the person come dey insult him mama. He come dey throw mouth to him mama. No be say you go come talk am like that the way you take talk am so. That's why I no get, I go blame you somehow. I know say you dey fight for wetin good, but Enogie, to be frank and sincere, are you innocent? You are not innocent. You now you dey ask yourself, say, well, wetin this one dey talk? Whether you throw mouth go Benin, you no throw mouth go that side now, my brother. Ija, when Iyore here, Iyore video full this thing, media. When the Obini come out, dem swear for Iyore. Call am Oyomba. That time when Eddie Murphy go house, dem sweep Eddie Murphy leg comot for palace. Who go welcome Eddie Murphy for airport wey e dey come back from Benin? No be you. Iyore, no be you Iyore come dey send money dey give. No, Iyore no be Oyomba. You dey call am mommy because you no know your mama. You dey talk say she no be Oyomba. You and your wife dey there. Okay, even say your brain no still work go that side, your wife brain no still work go that side, say Iyore na Osun, say Iyore na Oyomba. Na so this Iyore wey first take happen that year, as you just see dey do am so. Na so e still take start. That year you forget. Na so the thing come evolve Iyore, come evolve Eddie Murphy, everything come burst. Video wey dem take insult your papa, you carry am come out, come dey analyze am, come dey play am, dey play am, dey play am. Let people, if you fit take mouth take talk am, then let people decide whether they go talk on it or not. You understand? You call yourself presenter, you know a lot of people, you do marriage, na so people come from Benin, na so people come from Nigeria, people come from everywhere. Why did you record that video, then I send it to them? You would have recorded it, you send it to Benin. At least those people, people dey wey be so okay, you fit still call say, ah, see, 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 see wetin dey happen. No, instead, you come dey play the video. You think say you wise? You no wise, my brother. You don do many atrocity. If they ask me now, is Enogie Oyomba? I will say yes with full chest. Yes now. Iyore na Osun. Well, I allow wa no enter her house, she no go enter. You no follow her buy, she no go follow you buy. But no, wetin you do? Mami Iyore, if she dey for life, you always there. She dey send you money, you dey collect. You say no, if they reject money, Like, seriously? Now Sarah don talk now, because you and Sarah no dey play. You wan still carry am go, wo, wo, wo. The time when Eddie Murphy and Iyore dey play, when Iyore start this thing that year, nobody hear am o. Now when Iyore no come come Eddie Murphy birthday party, now Iyore video come come out well well. Una come dey hammer am, una come dey talk am, una dey hammer am, the thing come still explode. Sarah, you think say people never see Sarah video? People wey wan suppose see that thing, if all of them never see, see say most of them never see the videos. They never see am. Na that be wetin you think. They don see the video. Even the one wey you see, you yourself see take collect money from, this light don off. Abeg, una no vex, na inside car I dey. The one you see take collect money from Iyore, yeah, they don still see am. You think say they no know wetin they dey do? Na they don put am for your hand, make you dey watch everybody. Because mami emani di evo. Amu ewo yin ya ba we wo na. Amu eyo wo, but we put am for your hand. If anything dey happen, if you no come talk, Enogie, you must dey talk o. I no force people to talk on it. I see the video wey you see, wey you do yesterday, say anybody wey do video, say you go share am. You go share am, make dem talk put for this Sarah matter. Enogie, you no different from Sarah. You no different. A lot of people dey do am. Even for the video wey you, live video wey you do yesterday, was it yesterday or the day before yesterday, wey you dey talk about this Sarah video? You see the way people dey call put. E get one wey call, "Eh, I no be Benin. Na Benin dem for born me." E come dey, Sarah come dey curse, uh-uh. Sarah come dey curse, uh-uh. Eh? Somebody go come say, "Eh, Enogie, somebody come dey curse your mama. E come dey curse your mama. E come dey curse your mama." You just give it that time to come dey talk. Even those wey no be Benin, they all come there because say, "Ah, I be Enogie fan, so I must talk put." Emi ya gwan yi. Emi ya. Enogie, people dey see you. Brother, change. Change. E never still too late. You don do a lot. People are seeing you. We dey see you. If this Sarah don still comot for ground now, whether they go swear for Sarah o, they go mwe Sarah aburo o. If Sarah come tomorrow, somehow, somehow, come still join you for one saga, you go still settle with Sarah. You go still dey follow her dey talk. If she still send you money, you go collect. Edo ya ekpitan, Benin dey take am for parable say, "Emi no ma e gbo ma." But Iyore o, tunwe o. When Eddie Murphy o happen, tunwe o. Whether they don return Eddie Murphy juju or they never return am, I no know, but I know say e go Benin. The way I take do am for the first time, wey e go, and the second one was it same. So I no fit talk much about Eddie Murphy own, but Iyore own. Ah, unwe. I wish you still come out, come see advice Iyore, or you no come out to still call some people say, "Iyore, come go home, come go do something," you advise her. At least, maybe things for still good. No be the other one wey still collect money for Iyore. Iyore, make him we. I sorry for you. Enogie, talk put as you fit talk put. No draw draw people join this thing wey you wan do so. Do it. Do it. Make dem no come still give you name. Oga, I cannot do it alone. You can do it alone. You no be you say you be Enogie. Owo kan no ma se no gbakma. Ona gbakma. Eri taisi.